Njia sama retango kusami charana. Njio chairman bwa Nyakonda. So munyakero bwa Nyakonda Nyamire county Ngima. No etu achira iga. Etore no mujano munene, etore no gosoku. Kiagara mangana tu anyorire yago nyakobakera lituko naenda samu. Nyamire bwa the constituency nye abajumbe bale banne. Abajumba abamuisa kuligera likerasa no media and everywhere. Abajumbe bande bakirete. We have only mujumbo yo mo West Mugrango. Tutamaite problem ya ningi. Is here today and again. Akonya kuja ku castigate contractors kubaruka baibi. Uturokira baibi mati one extend want to get into arosiri. Intako to burintoroji. And by the way, there to reveal ya na ese problem ngasiri. Ege to ko buna no mujumbo West Mugrango na contractors. Tarikende HBS. Let people they ando ito mamanya bona sia ikiri. HBS. Ata ite pare korwe. Ata ite HBS. You for one dora kore bindi. To kore gasi. That is wako ni site abantu bono igira ko ni site abana inji. Kiaro jin tuer tu asinyali. Ntoko kore gasi nto mo HBS. So you should tell us nangi atagete. Toko tige gasi to mo HBS. You should tell us. Atore kamo. Yeah. Onyo jira bunge ojire ngweta na bunge ereka ndo kigasi aje bunge kadi ya tu bije ko soma ko sene yarai. Erno ko beke ako jeso yigo jasete keire. So morerne kora grare konywale orosire. Endi manja nyorne jiri buko mya batu musara. Wono indwa de ko tekemea tuetige tutige gasi to mo HBS. Should be clear that they been nangi ako jor. Iba kanina ko menya Nairobi ako HBS obeta ko bera ka ya ko se. Eren. Satari wakanere. Ochira abona ko kwana no borora ko kwana bakamnya yanda torosi. And I'm calling upon his handlers. Tikababeke chichuba tambe. You know we know our men. Yamu beke chichuba chia tambe. Ngoto zumbwale sengenjo ya bintu bako mokoria. Bonde ngando to tabi mo jumbo ito tafadhali. Na nengo ko iro rande for the last time. Abana baba ndo kunya kumwene igoro kwangware ngekabiri wo you talked a lot. You are even going inside ya bana bande na bachiko na chepara. I know mo wakili ndakimo bo wakili ba onimbuta uti kitogo kiagara soko akole bengi atinda amandi wa kwa soma buya. Kiagara njiroko reason ni bo wakili mo. I'm telling you for free. Keroko inside ya bana ichina bache par aje karati kanda kubona yo mujumbe. Umu engineer na tinita sa tinita. Ina ko mwasi nyuko nyaro no munjino mokwane. Ikiriko ko tebe bana inji. Ina iko bana kwasi nyirupi. Na ambai bere nku aende radio one of the radios. Mambia bando badara boko. Ukwabaereza buya na kiproki wa mendia ko kolegasi. Aje kaja ikire bwa proki wa mendia no ipwato moto proki wa mendia bwo. Na kyo ko musubaje wa mega nyamira ndo bandi baligire. Ojo mubweko ko no musubaje. Eh. Ndekoro ani basubati lakini ndo ko parents chenda. Muzacho nya no muzacho nya liga gaze kwenda. So you want to go mujumbe na as much as the HBS. Ntuma ite campaign mutu wa ni the HBS. Wano weka najo kaenda ngoro HBS burunge. Na boto ko konya lakini kaenda ngora. Kaenda ngora ka Kenya matitiri. Nduto kuogererwa. Na ende by the way just ngenje tutatunya kugamba mone sengenje ubwatirire tingo ko tutinda chicho moyo. Kiaro tuko kwana iko ore bwo batinkore. Bwo bati ko kwana ko nyabita. Muko giensem. So you are heading home ndio nyo ko bori kende. I want to ask you. Kolega asinga ngora. No ngende kwa tika iri save gaje. Kekache ngeje ko konya mutu. Okay. Egendo kyo mwali piko kolera. I want to call upon the regional manager, care engineers, kabeste bwinu kolegas. Omonto borongo mujumba jorre kangochiro office, kangochiro koboria maswa. Tokwenda bunge ko amba chipara chyo moro wacha matanga no ko amba ba engineer. Wacha maebi kendi paka somo wantu paka mwana arugire bo tuko ka kichingo ko chiko bantu bakoria mandazi no ko amba abana. This is very wrong. Na ende bana ngento ko tabi mwana minto I Steve. Kama mndi aba haka bako ikaransi otegerere. Utigene mwana ebinga jitero kunya udana biro bya. Mbia mona bararia ditangani gonkoro kwa Evans Nyandeka, Vice Chair Nyamira Suppliers and Contractors Association. Again tokiagera twatware press conference yega na mangana abere. Na mbeyemo abanyakonda ba minto babere auction. Abande bakorara na marube yeki auctioneer. Asengenjo ya madeni chi serikali ibere national government na county government batarahakana abanyakondo. Chibe somoraria kwa boringa nirenga nabo tukagirite nga chibe abanyakonde deni yabona bere side ya milioni 700. Echichi agerira abanyakonda abande bakure abande batakaire abande bamenyete meteime no ntao ni bari gocha na abande no bagoche bobo etenga ndiara urwe no ne pikipiki atigerte nero egento giya kabere nkeringa egasi abanyakonda bakodire Nyamira ne gasi engiya kubwatikana ne ke wango giechibesa chiri provided for
oi moise konganjera ngira na masima egasi nini riswad mwaboria onye koire for example as a sport patching ekor kweya se kela onye koire kilomita ya moyo kobeko morom na beko nyalekane pare gere 7 kilometers ya toka provision yo morom gere 1 kilometer. The rest of the road igeko grading na push clearing na culverts and other things. Igorende na ataka kotebana ki omochumbe ta na ko ngaina abantu ngabanya konda ngo korabari gade shede shoti ekarabata iko batari ko koena na chibesa chisa ine chira kore chipare echo kubwatikana una chire indu example kemo mtu atware grant ya Kenya Roads Board KRB bakuru chibesa chisa ino nyene kilomita ibere chisa ino moro motu kilometers baru makara batisa ine baru scotch x chisa ine na kirege ntoke kortaki geisa ine barate ya Kenya Roads Board ya nako korwa etwale issues lakini echumo chumba West Mugiranga ta etuko ngaina abantu ngeto kwa chika chira shodi kamanyete nga sport patching yego korwa sport patching eminete ebira katogwa ke parasi ya beribo be mono babe kechibasa chisa ine na ende uno mochama niona kwana onye gotaite chipara chira bese beka chi milioni 10 pare yamo twayirosi ya erapi omwako rosi yende emiaka yawo ge para goko genda konyore chari pare ya nyakeure kebirigo na boto yegwete ento yeroche omungwana okorete pare yose kurire pare rikere gokorwa ebekire chikilomita kobekwa omoro oyo ta konyara koroka chibesa aende kobeka omoro mu wetande extra kwerende pare yo kenye ne kabwate baka chibesa chia savings kera nyo chibesa chia savings inchiro Steve ngia tachira request mo engineer yebeka omoro mu akorite kilometers chitake the 7 kilometers chiere aroro moro mu obekire kerege ntoke kolire lakini kolengana ne chibesa chirule ne chinke my especially chibara to gokwanire cyo mweshimwa Steve agendrete ko kuomanira ne chibara chia Kera is out for sport improvement ya minetiga ebira kabiri byazale kire na byo kabiko be kuamara mukogenda I'm also concerned amagana Steve wakwana tuno muchombo West Mugirango akarago tawanga abantu ba West Mugirango na ubuka contractors babone to kolega West Mugirango abwate ngento korokanga facility na nepotism abantu bande nyamira tole achi constituency nye North Mugirango West Mugirango borabu na Bogetut ngai abande bataita kogenda oyo no muntu taito ku fight y'abantu banyamira narwo te yomuchumbe Steve aska abantu bacholire barobisi bakorega asi bakoro kubakera aba engineer bakubwate ndo ku EPQ ekoro kwanga na ere emira ekogaidingi activity choko rwa seba Steve wonya ga taito kobe contractor tiga chabe contractor nani taito ko motebiga tiganga account kibesa cha CDF abana inchi ba West Mugirango lera bare kibesa tu CDF ya cha divide akagoro chigali achi okay ere nyamira 24 hours botukona mugaso abantu ba West Mugirango batamatinge gasi aya korane riye ne bank ya koni ngia basubati ako transport let him come clear nande gasi aya kora oversight tigati aba injini bachete skuru babwana ta kore gasi aba bakora bakore gasi aba Steve wonga taito kobe contractor let him be a contractor and come and join us. Thank you very much abantu bami ando yo bwa konga seitere bokuchora ngumbo yangire bageri ukwanire obugambi bwa West Mugirango na egasi yabere gokorwa n'abanya contractor munandeiga asama tukamange na berire seito nyamira na bere nkurwa sobugambi bokuru obugambi ka Steve agete konyora no bugambi agete konyora akara tuagambire miaka 15 akanyora mu munyamatuta nando munyamatuta tokate aya yarinde bona tu munyamatuta nera nyora lakini rende akara tukurigiro mungwano yokuru ku Steve korore kanare ko bomokora nande korore kanare ko be conman simply because umungwano raiga okokore gasi yechipara okera tali barimo tali muntu saregete mutu no muntu uri boronge Steve akaro tenda lingia gokorwa Steve akumachi gokora match of his conmanism atagetenga epare yo aenda so kibesa ali epare itende ekoru lakini anyora ne pare ro gwike ekoru because procurement data keire so omongwano yo muna tuamurigereire asobugambi gwito ba West Mugirango Steve seems to be omochumbe totaro chinga na sinarara ira ba West Mugirango na inde ebitina abugate mbiyo bikwenda asibira ira ba West Mugirango kandi so njenge tukosaba abantu baminto mo process ni ya Steve ko batay mo ende se para yo monyana aire gasi akore okuno ko bangaina echere murigerereti sukamage ganande mutamesana para ko korune PQ
PQ nere gokora epara so omonto takoimoka abeke ng'a nane epara etabwati PQ epara gokora ne PQ ne PQ ene bwata abainjini bakorwa obisi epare yenere gontirimboki yangira kebirigo yandusi kebirigo yangira nyakeore yambeka paka kiambere paka mosobeti lakini etari para nande injira muko na korutomo gambia magego koru Steve etari injirangia omuntu oire contract yepare tigacha bwato Steve bwato retera makombe totierie tore mere para atoretera koru tobe abana inji twere mere para ekara ichikondo kitichikoegwa gosengo tore mera chire para na batoko me para totoboye ingo epare yegwansera kibirigo yatirimbo gakabatia yasoanya kiure sukuru ya ikakiambere yasoa mutagara epare yego etwa ebwate kinyumba isate gansera bunyamatute gasoka pake gasoa bogichora na busamaru epare yo muinjinio etwe gasia kore teri gasia chete gokora no gosaririo mochumbe amarieta ekiagara gatogore temete ata gokora atari kore mano makarabati akabeko mochanga lakini tari mochanga nekebuse ige pare yatari para erosirie uyo gachete muinjini orete twa tari para achete korosi ne rieta achete goitera omuchumbo ito mo contractor etwe ne royo usaretie para igoto goteba iga tarorekana ntuta getiaga ndere gotoroserie para toro se bue para no mo contract mo nga o e para ite wenere ene bi nchengo ru Samson Mbongo gwagwa mande kerema ya West Mugirango iga kebiriko se itere ganya keure no ga iga simoroche na toteni ne koru kebirige para ya kebirigo ebwatete kabatia otirimbo ko chanya keure otirimbo ko kiambere ogende bo samaro arabu bwate bo nyamatuta rani kwenda mo bogetutu moino butabori aria masobet mai pare ya onto kerete ebwato bokongu boka kuna tori gatwarwanire igese igiye e contract ya ito ya gaiga igerete te binte kareta ige kareta mo masiko mekera muntu nde ma etata ito komanya contract uisti sa contract ya gaiga e korosie pare ya kebirigo baka masobet rut bami eto kunya ko kereta geka bune para na si mogako salirie para lakini contract ningo omontori ningo eba mir gosene bentore nomo etata tato rosalie pare to manyana nero osanyo aka niruchiba se aira ni bona ira e contract nga ebe kunga ye pare ebe e chaka koros konkoro kiradi swetchen igo tole no moichano monene ge ko garantu na balemi ba kebirgo ti buying center kebirgo ti factory etole no bokomwe ko garato go tori chaya ito twa tiga ga ige tundu bali tigari chianga go eta karate yo chigwetera omonto che contract yo omoisimigwa Steve aete e contract tiga ari yo monjinio maete amangana ye para ta yo ya ete contract obere ga komosareri eriete ga kogera omonte kera ko igwo mugonda chikolema ati ringereiga igo no kotebanga inkiamineti oyo sare iri oyo minto Steve eriete ga kogerera ne ruete gokorera abana inchi korekini bono monto ire kondo ta gotunyu korumega ata korumuna mete ndundu abata yari chipara cheito mete gatogoru tukomanye para ngogare igwere te pare ye ito abanta abange bare mareta amagoro abande babutoira amagoro sengeje ye pareje abande bakule sengeje ye pareje ega kogereta etwara ngambu ye gare igu lakini tacheti ko gare igu e para to gendre to komonta ni gochamo ejino anye na abantu bako egari ne gari ende go sepigipigi ne gari tigo sinyuko bogerana e para kara mo igora no mo intio no monya kondo yo mwa tabanye tigoro ye para gora anje torigerio montora to rosalie para osonya taijo ndolere dikoiba kya makombe to rosalie para ya ito mintobere die ito mo ikire gaiga gocha korora itwa ete ira se para pare yeiga e para pare ye munanje ga gongo rukuru gogetutu para pare ye go sabwo motobori omogetutu kurumo sobeti ngimene ere para pare nene yo gokumia lakini boniga igotokumetie ebinte kere to kurumo getutwa ekere to gweta asaya
igo togokumi mpaka Kebirigo kogenda asa atoborire bono twaborete ng'omo omweshimiwa oito Steve Mugaka ngotoroseria epare ase standard lakini bono nekebusa achiete akalima korurocha asa arusia tikorwa egekoro agacha kabeka gaiga na achapu neringa none ense ng'ima mocha morigereri iga arosetie ebitundugusia ebiramasana gwita akagete ebiraka bono iga igotwarenge gosaba ndo spia sare wosa mashirika onse pya kango tubwate sie parapare ye tali riko le twa ngobekeru ntunera mu twa expect ye parapare ye ebe kwegere parapare ye rosi webe standard abantu baito tokonye ke usa abantu amitonga kimogoteba Steve Mugaka no igweta maoni yaba Pastanyagara Marafael no moichano manene sana kero chinga kibune chiga e para bune yaberega emyaka mengo almost 50 years tobwenete gosabera amu bono iga no moichano ngetokolera era matoboka nitangania abaremi abachandegete yabo chichaye chinde chire mogondo lyakabera abana bakoenda chisukuru ebagoja nechimatibe chigali chinde njiri koboyi amatuka amange sana aye chiwiki bana batari kwenda school abantu abarwaire in case we have got some emergencies abantu tokozinyonge tokobeko morwaire ibigoti tomoire bone na algo make one request to our area MP asaya nabagotara acharigereria abeke gali kebiriko kusanyole boda boda emotumia rorangana kepara rosiri bobe abantu bebare yega baramikire mbabwa ati ase bagweta etogo tamakuru echire mburate etoikera otherwise the best you can do is to help these people. We get a new contractor and the road will begin afresh. Yes. God bless you. Njia za marieta ngoro kungatania libundi ocharo kurunya kiore etundubali aninya kiore sukuru ya secondary yango chaka gukwana iga egitari para erosi dierete omunchini oyo tatorosete amagara bati kabegeti omoromu yago ngane lyokorire para oyo minto moisimi wa Steven etoko motebi para teraera egento tutagete pare be kwa moro mukuru asa chakete mutagara igoro akorire Kebirigo